Natumtum nin kalayuan sarong grocery store sa Barangay Central Poblacion Magallanes, Sorsogon, pasado 1:30 nin maagahon ka ng kaaging Lunes, Hulyo 29. Basado sa report kan Bureau of Fire Protection Magallanes, sarong concerned citizen ang nagreport sa indakan insidente na tulos manindang nirespondihan. Alagad dakula na ang kasulo kan mag-abot sinda sa lugar kung sa inadamay magin ang pagtaraid ka ining tindahan asin kuprahan. Magtutulong oras man ang firefighting confinement na pigtarabangan nin tulong fire truck antes na maideklara ining fire out alas 4 nin maagahon ka na sambit na aldaw. Binisto ang tagsadiri kan grocery store na si Joseph Perdigon na nagrerenta sa naman sa edipisyong pagsadiri ni Jeric Chu na parehong mga residente kan nasambit na banwaan. Base doon sa na-interview na unang nakakita ng usok, kasi nung una daw, sabi niya as per declaration niya na ang unang nakita niya yung usok pa lang, parang binaliwala niya lang muna. Nung makita niyang medyo malaki na yung usok, saka pa lang po siya nagpatawag ng bombero. Ang apoy po, in a matter of seconds, mabilis pong lumaki yan, lalong-lalo na ang content po ng grocery is po lahat po flammable. Matter of seconds, minutes, malaki kagad po yan. Piras sa mga pighihiling na kausakan BFP, iyo ang faulty electrical wiring. Posible man daang nagkaigwan ng electric shortage sa laog kan grocery store. Huli tagabos flammable materials ang mga paninda, tulos na luminakop ang kalayo. Nagluluwas man sa inisyal na investigasyon na aboton sa 3.1 milyon ang winalat na danyos kan insidente. Maging maingat po tayo lalo na sa mga electrical connections. Hindi po natin kasi alam kung ano po yung mga hindi na ayos sa mga connections natin. Pangalawa po, sa mga kababayan naman natin nasa palibot, lalong-lalo yung mga nasa sentro na pag may mga ganyan, agad-agad po natin naman po nilang dapat ipaalam sa kinaukulan, lalong na sa opisina namin. Lalong-lalo na po pag nagsisimula pala. Kailangan po makaabot ka agad sa amin yung tawag para ma-respondan po din natin. Sa presente, padagos pa ang pigigibong investigasyon kan BFP sa insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.